Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News, mansa ge haimena ze kelum de lei. Mansa pau gai makbe suage haimena ze video like, comment, share ze subscribe tew gai ra kiam gai de lei. Russiame nai Ukraineme kahereibe gene mpuinung kampung kau. Russiame ne missile bomb kedibe peirei gene tuakeu ze, deikang gene puakbe bomb tuakeu beibe gene kampung kau mpuinung Ukraine ge pakringbe sau gai di de lei. Mpuinung kampung pui ze kerai mai ge du Russiame ne Ukraine ge missile bomb tuakeube gene policeme ne pechu nri pa kai de lei, kagene namai pakenabe tuakeu kakdaibe gene mpuinung pakringbe ga gai ra chang di de lei. Russiame ne bomb tuakeu ze puakpat pe luage mpuinung pebung pui ge napoine du pungbe ze napoine pakringbe sau di de lei. Chipau luage pechu kelo ze reheuki teitat de lei. Zai reheuki teitatbe luage mpuinung ne sa ze, na chai dina achu du du tewcha kai du lau acheu de lei. Acheu leu du reheuki teitat chang gai dege napoine benai chi mpuinung ze penai keringbe ga gai di de lei. Aize du kedeirei ge mesui siabe kat de lei. Napoine kedeirei wangkeu ze kedeirei ngau gai mak ne pe pui bung pui gene pakringbe sau gai dibe zeu. The Union Highest Court of International Court of Justice, ICJ me ne zenai kezingkeu zie 16 kum 2023 mai ge Russian chipaîme Ukraine ge hereitew ra tatme leine ze penui ram Russian kelo ze wang dai de ra hangge courtme ne order pei gai de lei. Zai the Prime Minister of Poland, the Czech Republic benai Slovenia kacheubepeu Ukraine Kyiv kedei train gene tebeitew ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ze sam heki gai ra, sam hebi gai ra zai ntau hero gai ra benai Ukraine kedei ze nga gai ra hang zai support tew ra hangge wang gu lei ze Poland kedei ge pesuitewme ne sa lei. Zai ndamai zie 15 kezingkeu kum 2022 dam mai ge Russiame nai Ukraineme kahereibe ze desiebe tâtew de ra hangge Russiame nai Ukraineme kakge video call gene penui desiebe tâtew dai ra hangge heki chu dai de lei ze sa lei. Zai aize heki tat bambe ge kelo ze Ukraineme ne aipaube kahereibe Russiame ne Ukraine guakeu ze kahereibe ze kelo ze tew nsau ra hangge lunei lei ze sa lei. Russiame ne Ukraine Kyiv ge herei ze guagutbe ze namai ne zie langkai ne chang di di de lei. Zai zie langkai ne changbe ge Russianme ne Ukraine ge bomb tuakeu ze building kedi kedibe tuâ kansiabe gene ziemmename pe kangge bam ramme chai dibe mina hang mengeume langkai mai ge chai chang di de lei ze sa lei. Pesuang kage herei tat tibe ge ndaigum ria ziemmename chai di mei ba update tew sua gai ma lei. Acheu leu du nzenai hezie 20 chang dibe Russiame nai Ukraineme kahereibe ge Ukraine ge Russiame ne bomb tuakeu ze building tuâ kansiabe gene ziemmename hang mengeume nzenai chai di de lei ze Ukraine reporterme ne sa lei. Zai anui haimena ne chi dau di de lei, namai gene Russiame nai Ukraineme kahereibe ze hezie langkai kane chang di de lei. Pau lungge Russiame ze Ukraine chipaîme ne tewchat nibe, Ukraine chipaîme ne Russiame chipaîme ze tewchat nibe pelane tew ze 3500 ze tewchat chang de lei ze sa lei. Zai penui gu herei gari tank kacheube 404 Ukraine chipaîme ne tew nsia chang de lei, zai plane gari limbe riak teset kat tew nsia chang de lei, zai helicopter gari bungpoine limperopeu herei ze limperopeu 95 tew nsia chang de lei ze sa lei. Kena keu hezie 24 gene kezingkeu hezie 15 Russiame nai Ukraineme herei tew chang gaibe ge Russiame chipaîme ne Ukraine kedei ge kedei sut gu ze herei tew gube ge Ukraine chipaîme ne Russiame chipaîme ze 3500me ze tewchat chang de lei ze Ukraine reporterme ne sa lei. Zai mâ kedabe hereibe croreme Ukraineme ne Russiame gu tew nsia nibe tank pelane tew ze 404 tew nsia chang da zai gari penui gu gari chipaîme ntau ze herei tew ra hangge tat kanruibe gari pelane tew ze 1279 tew nsia chang de lei ze sa lei. Zai 150 artillery system zai 64 MLRS zai 36 air defence zai 81 aircraft zai 95 helicopter zai 604 gari zai kahereibe henei kechum tew nsia chang da zai petrol hemi dui pungbe 60 zai UAVs 9 aigumbe riâ tew nsia chang de lei ze Ukraineme ne Facebook ge post tew gai lei. Aipau riâ gene namai hangge Ukraineme nai Russiame hereibe ndeu ge mâ nkapau gai de lei. Anui seu gai lak langbe rasam COVID-19 rasam kacheube chuna pau gai dai ra de lei. Haimena seu gai lak leu se du kanggia ze ngking tut kai ra hangge kiam gai de lei. Assam Haflong Dima Hasao District ge tingkum 12 ne 13 kau ze COVID-19 vaccination kacheube Covaxin hengîm kap dai ra hangge order pei gai beibe luigum ze Haflong Dima Hasao District Assam ge chuna kapchu dai la de lei. Chipau ziegene anui haimena nting ra hangge mina ze COVID-19 vaccine hengîm kap rabe suage check up doctorme keyime dagene penui dage kanrabe lamei gami anui check up tew lu ne, tewzun lu ne COVID-19 gu vaccine hengîm ze kap ra hangge lang gai ra de lei. Ai COVID-19 vaccine hengîm ze kap mak ze daulakbe lei. Governmentme ne order pei gaibe ge kum 12 gene kum 13 ze kap ra hangge COVID-19 vaccine hengîm teleu pa kai daibe luigum ze Assam ram Dima Hasao District ge du kapchu dai ze lamui de lei. Chipau ziegene ningnui name studentme chang ze bamme, leusi kakteime napoine, daiki ge lamei, kap rabe suage haimena mename ze hereuki gene chegap tewzun lu ne kap ra de lei. Ai COVID-19 vaccine hengîm ze peranchi kaksangbe lei. Herarit ze nggi ra hangge aipau COVID-19 vaccine hengîm ze teleupat lei. Chipau ziegene mi dage, mi du, mi kau nra la meibe anui chî makme du kekieme ra lei. Chipau ziegene chî ra hangge haimena ze aige i ne rangai kedai de lei. Zai new variant of COVID-19 kacheube COVID-19 herarit kechibe pakechumbe chuna Israel ge mina hangna ze pat ze nrabe deitau gai ze lamui de lei ze sam pau gai de lei. Israel Ministry of Healthme ne sa ze Israel kedei ge COVID-19 herarit kachibe case kedabe COVID-19 strain kacheube herarit mina hangna ze deitau gai ze chipaube herarit gene nra ze lamui lei ze Israelme ne sa lei. Zai penui ne piaibe tak ge BA1 Omicron benai BA2 ze pi pa kai de lei ze sa lei. Zai chipaube nra ze BA1 Omicron benai BA2 herarit combine hero lu ze kanrabe herarit lei ze sa lei. Aipaube kanrabe COVID-19 strain case kechibe Israel ge patbe ze kedeirei ge mâkau country ge du pa kai merei lei. Israel gene railang rei lei ze Israelme ne sa lei. Kedeirei keleu bibi herarit pa bibi herei rasam tuâ bibi mak ta leine peting sia kam dibe ziegene anui haimena keke hang benai kedeirei hangge du anui kelum kie ze miki ge bam lo zai heraki tat lo zai pehî pelon sangne ge kedeirei kahereibe rasam anui seu zai COVID-19 herarit rasam ramme anui seu bam ziegene anui haimena merasi merasi gene hera ze chitau gai bam ra de lei. Aige miduanggabe sam zai meluilabe sam zai hera ze nailatewbe sam Hyderabad ge stray dog hetei ne napoine kum, a kum tingkum mak ge lang medai riâ kau napoine lungkeu gai lu ze mpuiki genung dustbin genung tuâ gai beibe gene hetei ne kuai lu ze napoine pei pa lu ze patbe policeme ne ngaudau de lei. Chipaube run mak ze chi ngaudau lube luge napoine gu part of body pe gu pepum ramme kau ge la mei ze policeme ne peu de lei, kagene pepum ramme ne kariâ peu dau ma lamui rei lei ze sa lei. Local resident Vanasthalipuram kacheube Hyderabad ge bamme ne chi napoine pei hetei ne pa lu patbe ngaudaube luge hetei ze nsabeibe luge hetei ze napoine pei sau dia kai lu ze ti de lei ze sa lei. Pau lo luge local residentme ne Vanasthalipuram Police Hyderabadme je rang gai bei de lei. Zai policeme chî lu seu lube luge penui gu hetei ze tei lu ze chipaube napoine gu part body pepum ramme kau ge la meibe peu pero de lei. Zai CCTV footageme ne sa ze chi napoine ze langna ne mak ka langchum poine rei lei ze sa lei. Aigum ze hera ne peibe napoine ze mi ne lungkeu lu ze tuâ ro ra zai lu gai lak zai du mi kibaume ramme teinei du misongga la lau lei acheu lu du meluilabe gene aipaube napoine mi lungkeu gai lu ze dustbin ge mei, mpuiki ge mei, nala ge mei tuâ robe ze pelui i ma lei chipau ziegene changmai mai du anui haimena chi rangge hera ne peibe hera hingnam ngau lube ze anui keu ngga gai ra hangge pei mera de lei. Pei hera ne aipau napoine je tinggîmram nguachang gai zai pepui benai pepeu peireige du hera ne pei hingnam gai ra de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.